Bankada opozisaun kontinua levanta asuntu mafiozu no krime organizadu sira durante diskusaun Orsamentu Jerál Estadu 2026. No Primeiru-Ministru hatán prosesu investigasaun la'o hela. Iha sesta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária kontinua halo diskusaun no votasaun ba Orsamentu Jerál Estadu 2026 iha faze espesialidade ba loron daruak nian. Bankada opozisaun kontinua levanta asuntu mafiozu, krime organizadu, nune'e xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão deklara governu akompaña hela no prosesu investigasaun kontinua la'o. Iha diskusaun faze espesialidade loron daruak ne'e, Parlamentu Nasionál halo diskusaun no aprovasaun orsamentu ba gabinete, ministru prezidénsia, Konsellu Ministru nian, no deputadu sira husi bankada opozisaun, Fretilin no PLP, halo proposta alterasaun ba alokasaun orsamentu dezenvolvimentu institusionál, muda fali ba estratéjia nasionál, atu nune'e ministru prezidénsia bele haree ba lejizlasaun sira ne'ebé tutela ba ninia área, liuliu ba asuntu kona-ba krime organizadu, tranzisaun nasionál ne'ebé tama iha rai-laran. Proponente propoin atu halo alterasaun ne'e, tanba ho razaun ne'ebé maka ami durante ne'e akompaña, iha situasaun ne'ebé maka ami kestiona katak presiza tebes iha asuntu sira ne'ebé maka tutela ba iha ministru prezidente Konsellu Ministru nian, atu haree liu ba iha situasaun rai-laran nian, ho nune'e maka ami propoin katak husi alokasaun ba iha, mai iha dezenvolvimentu institusionál, ami muda mai iha polítika estratéjia nasionál. Tanba iha ministru prezidente Konsellu Ministru nia knaar maka atu haree mós lejizlasaun sira ne'ebé mak tutela ba ninia área. Ho nune'e presiza tebes atu haree ba asuntu sira ne'ebé mak durante ne'e ita-nia rai hasoru, liuliu kona-ba krime organizadu transnasionál sira. Tanba se lae, ha'u empresta señór Primeiru-Ministru nia liafuan iha momentu halo business forum Austrália ne'e dehan, "Absolutely, we are doing nothing." Tanba se lae ita bá hotu-hotu iha ASEE laran de'it, tuur iha kantor laran de'it, oinsá mak setór sira produtivu sira-ne'e bele absorve traballu, kampu de traballu, atu ita-nia ema sira servisu iha setór produtivu sira-ne'e para bele lori estimula receitas domésticas. Obrigada. Asuntu ida-ne'e sériu, porque ne'e asuntu Estadu, señór Primeiru-Ministru. Se ita husik máfia atu berkuasa iha ita-nia rai, ne'e ita iha problema, señór Primeiru-Ministru. Proposta sira-ne'e pertinente tebes. Tanba ne'e asuntu máfia. Jogu online, jogu ilegál. Tanbasá tau de'it osan ba atu halakon máfia ne'e labele ka? Señór Ministru Aziu, ha'u fó parabéns ba ita-boot, tanba ita-boot brani atu denunsia. Lia-loos tenke ko'alia. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão esklarese, governu kontinua akompaña hodi foti medida balun ne'ebé mak labele fó sai ba públiku, maibé prosesu investigasaun kontinua la'o. No antes krime organizadu ne'e mosu, governu deteta ona krime tranzisaun nasionais lubuk, tráfiku umanu, no kazu seluk tan, maibé labele fó sai ba públiku, tanba governu fó seguransa ba ajente sira ne'ebé hala'o hela servisu. Loos duni buat ne'e sei la'o hela. Sei la'o hela nafatin. Katak governu la sai desizaun ruma, ka la sai medidas ruma atu hakotu buat ne'e. Kuandu ita-boot foti beibeik, foti beibeik, foti beibeik, maka atu dehan karik katak, ha'u sai señór Rogério Lobato, tiba-tiba, pst, tanba problema Oekusi. Ne'e ita-boot seidauk hatene buat ida. I mós, Ministru do Interiór ne'e atu esplika liu de'it katak Antes buat sira-ne'e mosu, ami deteta krimes transnasionais lubuk ida, tráfiku umanu mós ami deteta, buat barak ne'ebé ami deteta, tanba ami tenke fó seguransa ba ajénsia ne'ebé servisu, ami la fó sai, ami rezolve de'it. Ami rezolve de'it. Ohin imi dehan katak, tanba ne'e rezolusaun, buat ne'e prontu. Ita hotu halo lei ba. Ita hotu halo lei ba. Ha'u-nia vida ne'e mak dehan, tanba ita halo de'it rezolusaun, ita tau tan osan ba krimes transnasionais ne'e, ba Konsellu Ministrus atu halo lei. Ai, 200 mil atu halo lei. 250 mil atu halo dekretu-lei. Ida-ne'e ne'e mak ami temi ne'e dehan katak fatin atu tau karik sala, hasai osan mak sala husi fatin seluk ne'e. Entretantu, orsamentu ba Gabinete Prezidénsia Konsellu Ministru ho montante millaun 4.928.516, pasa iha faze espesialidade, ho votus a favór 42, kontra zero no abstensaun 22, enkuantu proposta sira ne'ebé aprezenta husi proponente bankada opozisaun, maioria la pasa. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.